Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 5 tarík Januari 2023, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé 2023 no, sair, sair. Forai zagói, bout kucíc gora fore. Aziya beci hotá ókkol asé, manúic maredde hínor babote. Ar Hondolot, Nairongot, fáitodde hínor babote. Hondol hoilé Cokto, Nairong hoilé Cokto. Ar kissú bidecor hotá, kissú faille gom laganir hotá ar. Gom laganir hotá foila cúrut loi zai. Ónora ze bái endine fúnor, fúniyore nizor hás hísafe gorí honikka share tiyar goró. Góror hotá baáre hoó, zara ari. Góror hotá baáre hoó hoódde óile baáror manúic fottí zon bála noó. Baáre ziín manúic asé, baáre hoilé dóro na, añárar decót, decitta ar bidecitta. Maincé hoóde forúllare zaga dile atkora hoó. Forúlla mani báca, bácare zaga dile, zaga ziyán diyó, yían. Gura mikká zaga de duwa, yó mazé raiyot táke hoi hoóde, yían adá kora nikiriya, atkora hoó, hoó zagói, yían ite kobza gorí fele. Góror hotá baáre zaiyóre hoó. Nizor górot ziyán aif asé, yían tuaiyóre ite baáre goór dóri hoibó. Ehón añára góror gine zaiyóre hoóir goi de baáre hotá. Age de forúllare zaga dile atkora hoó, góror hotá baáre hoó, en hoicó de. Ehón góror gine zaiyóre hoóir goi de. Kiyá? Baáre zettór mazé hotá ín hoóir kiyé moza lor? Fottí górot mazé mollong nái, tuáñre mollong dibolla. Mollong buzó né? Añára eçe mollong hoódde gondorok, mollong, ín alok hodún cis. Óloidda, óloidda mikká, ekka ekka óloidda di diya, beci no, zara zara asé óloidda. Toi ín fesara tesara hodún fúçiyóre no zar goi de, endilla zagar mazé hazot gole de mollong. Ar te ene oinno baáre taáre basilingor yó mollong hoó. E basiling mollong no. Mane, tóile mollong fottí góror mazé no táke. Tuáñttú fesara fúicce de eçe lifi dibolla buliyóre. Forúllare zaga dile atkora hoó, góror hotá baáre hoó, baáre zettót hotá hoibá goi, ar zonor górot, ar zonor decót hotá hoibá goi, mollong fottí górot no táke. Tuáñre lifi dibolla. Tuáñre lifi dibolla, mollong fottí górot no táke. Eçe mollong no táile honikka nun cíñçi der. Nun cíñçi dile tuáñttú uñtani agottú baró bari zagói. Age ki uñtani óil, yáttu baró uñtani bari zagói. Añárar gine ehón de tuaiyóre, baáre zaiyóre hoór goi de mollong. Maincé mollong no faile nun diya cúru gore. Toi añárattú zalani furani agottú baró beci ói zagói. Age ki goijjí, yáttu baró beci ói zagói furani. Tetella zaga híyanot mazé no zai. Bejut ziyánor híyanot no zaiyóre nizor dase kuwotore, nizor mozbutire estemal goró, sobse faida híyanot táibo de. Sobse faida nizor kuwot, nizor mozbutire estemal gorónor mazé, nizor komiunitire estemal gorónor mazé, nizor komiunitir bútore tákonor mazé faida taráttu goró, mehénot tarare do. Faida taráttu goró, mehénot tarare do. Tuáñttú, tuñí neta hísafe dui tin mikká to tuáñttú faida. Amma tuñí de aiyá ar age lóta besi kini, tuáñttú naloi giyói, tuáñr besa kina besi ói giyói. Accá, gairot endilla hodún ciz tuáñra fúinno niya? No fúno de endilla hodún hotá, añí tuáñrare aijja fúnaiyum. Hondolor guañot mazé, Hondolor oksum mazé, dóro fañs só fara, 12 fara, 13 fara asé. Nairor oksum mazé fañs só fara asé. Dóro, Musolman fara ari. Fottí farattí 80 kilo, yani 80 ser. Auzubillahi minash shaitanir rajim. 80 bissá, na ekkán addi, na ekkán sorok. Tuáñrar koumottú loiyé de. Ek farattí, Nairor oksum mazé 10 12 fara, 15 fara ziín asé, ire 12 fara bolla. E Hondolor, auzubillahi minash shaitanir rajim, bano uldó ói zar gudi. Nairor mazé asé de fañs só fara, Hondolor oksum mazé asé de 12 13 fara. Mane, 80 bissá gussó na ekkán sorok tái faribó, na ekkán addi tái faribó. Norom addi uddá no táke fán. Hédun diba de. تجھ سے ناراض نہیں زندگی بیکار ہوں میں۔ Ó bái, nizor koumoré tuáñra uggwá durud cók gura zor, ere bad di no faro, ekkini gori góror mazé táito zaga di no faro. Tuáñra endilla ken kuffaror hotá fúnor, hoidde tuáñrare. عمر تنہا تنہا جب تلک ہے۔ Tuñí zindigi zettór mazé ekela ekela fori zaiba goi. Tuáñr tolob beci ói zaibo goi, tuáñr income hom fori zaibo goi, tuáñr halot din bodin hóraf ói zaibo goi. Tar mani tuñí 10cán fara, 1000 mok farar mazé 10cán fara, tuñí cóñço fori giyó goi, moigga giyé ze, en hoiyó tuáñttú fúna foijjé. Tolob beci, perecani beci ói giyói. کبھی تو آئے گی او دلربا۔ Entezar goró. Allar Rosuloré dhaki raikkó de óile, Allar Rosul tuáñrar loi razi asé de óile, Islamor dinor bútore tuáñra asó de óile, endilla no. Bhandari ba das añára eçe dhul baijja de dhul foóre hoó de ruwa. Fuaiyó nas, foóiro nas, babao nas, mamao nas, zíyo nas, zamaiyó nas. Ítara ibá hoó de kul auzu birabbin nas. Endilla no. Ken? Ekkán górottí 80 bissá, ekkán farattí 80 bissá gussó na sorok na haddi, norom manúic dó tái no faribó, endilla diyó de óile. Tuáñra enke hotá fúnore, endilla ekka lage de. Aiyér de, eçe de beci loiyé, hoçé, Busidong, Mondu, Rasidong, eçe beci loiyé. Iya tuáñrare lodde. Gairot ano na. Anile, gairot hoó de hodún ciz asé, ín no zage, ín zoldi seton no, zoldi seton no. Zedin sairó dahottí kuitta zaibo goi, hedin seton óibo goi. Kiyá kensar biyaram ziyán asé, yían dhaktore foila ot fat, ekka ekka ot faile dhaktore ki hoó, hoó de tor theng haçi fela foribo. Ó mare, theng ken haçibo, dhaktoror hotá biccác nai. Ita asu asu gori ham cíkito sar de óibo de, gorur mut hábo, kurar gua hábo, kura hoilla hábo, da asé ki nam hoó, arguwa lotar muri hábo, sói lotar aga hábo, hodu gasor muri hábo, hodu gasor gori telot di hábo. Foila no fúne. Hoó de theng haçi fela foribo enko. Zettór mazé theng hañçulot haçi fela foribo no fúne, kensar hoçé aigiyói, ranot aigiyói, gujjat aigiyói, hoillat aigiyói. Ó bazi, foila dhaktor za hoilé de hañçu haçi fela no accíl de na. Ei tuáñrattú zeéñtte wasaat wakat, Arkanor maincóttu zeéñtte wasaat wakat, das himmot doinna, éilla bekkún accíl de tó tuáñra kiyór muhtáj no laibo añárattú, añára yé añára buli óre buzi boi táikko. Aijja sab kuch khatam. Moke zeén hoi, ar ki hoiyó hoi faro ni. Añárattú ka 80 bissár dóre gusso diya forer fottí farattí. Thok thok, Nairong oksu, Hondol oksu, tí kiyólla aci biccár dóri fottó. Yián tuáñrar dec niki? Táile táko, no táile ehón zogói. Táile diya foribó, no táile zogói. Wallahi. Hotá yián fúnar fóñti fóñti zar goru te haçi di féladde. Hoó zani abbar ki musibot aiyé. Zar goru te haçi di féladde. Yián te kore anekkán loi zai aci biccár. Keén hoódde? Zar goru te haçi di féladde. Cokto, Nairong ar Hondol. Endilla hálot zodi óiye de óile, aró eçe hókumot sorkare sóra Appaimor mazé ziín zaga asé, ín Apsuragin thaimma maimma buwai tuwai loiye toiye de, zetarán loiye te ín baade zaga ziín baccíl, hín e bagiye loi félaiye. Ítara loiyóre siyolor gira di. Siyolor gira motolob, amut banaiye, taingaijje, semetor, hínor mazé de asé keñça siyolor gira diye, bútore badan keti goijje. Zaga kobza goijje badan keti. Ín zulum, lekin tuáñra zulum ói, lekin tuáñra ín no buzó. Tuáñra apna tal, honokiye zodi zara sa, halar futalor ekkena guri ore soli faronor surot, ki guri hono surot óiye de óile ite dec duniyai forai félaiye. Sak guri, Allah billah, sak guri forai félaiye, koum hoddúrot te hoddúrot ín udda forai félaiye, añí sob kuc guri fari di. Allah Rosul hon nai itattú. 1 bosór, 2 bosór, 6 mac, 3 mac bade furi zotto aile zagói. Iti yó dadu maincór dil dec tuwa cúru goijje. Iti yó ki gorer? Hoóde keén óibo de decor halot. Fuisa hori de hárai félailam. Ite fuisa táite no bafe. Fuisa ín endilla de har honi gorer de no táke. Tore bosór 2 bosór, tore lalsi balsi bole na dosana diye has karbar doro gori kulai, futur gori neile ar zon ere giye tui has karbar rin loi a oi boi tákkos. Fuisa honi gorer no táke. Ei foijjonto honi gorer lagatar tákke diyo nai. Iba fuisa no óibo, tiya no óibo. Hé? To aijja hoiye de, eduggun maincóre, yián ekka alok mikká, yián to, alok mikká hoóde cok tok kilin gori sirai mikká no óile, kunaiya mikká no óile, tóile eduror maze Moge faida gori lor. Ó Rohingya ókkol, tuáñrattú keéne, tuáñrattú keéne tuáñra ei cis yián, héti no faror, tuáñra Rohingya thaimodor manúic ókkolore keéngori zulum goror ekule. Hámaká ói táke, uri bang oinna hozzon neeli táke, dori foinna, dori doinna, dori diye, hodde funodde noniya, Tammang Song, Tammang Songor manúic, Tammang Songor maincé duwa Rohingya dori diye. Hodún sada, niroho manúic, zine kessú no sine, na Mog hotá zane, na Borma hotá zane, na gom gori duniyai darire buze. Endilla duwa manúic faijja ókkole rosi loi bandiyóre dori diye. Faijja ókkole rosi loi bandi dori diye. Tammang Songor manúic. Tuáñra hailla no foriba musibotot, Allah basai rakók, basai, añárattú tuáñralla bodduwa nai. Manúic zin dori felaiyó, dori ori zin sorkarore gosai diyó, tuáñra faijja udda goijjó de hétolla, tuáñra ítarare gosai di faijjó de, warna tuáñra surai loi faitta. Tóile tuáñra hámaka zin goijjó, yián odde tuáñrattú inor iye ze hámaka diya foribo. Yiánor gunare hámaka tuáñrattú bordac gora foribo. Kiyá? Tuáñrattú bordac gora no foribo. Tuáñra zulum, tuáñra hodún háiba de no niya. Ite noile uite, ite noile uite. Ó dode manúic unor gozob foribo de. Tuáñrare Rohingya koume kiccú goribo de hén no. Mani tuáñra zottor modde kuffar ókkole durai durai mara cúru goriba, haça cúru goriba, to tuáñra Rohingyar sáñt óiba, Rohingyaye tuáñrare sulomma sáñt no dibo. Kiyá duniya bekkún mochúr ói giyói, Tammang Songot zedún manúic asó, hítara aiyé Rohingya ókkolore dori di diyóre Mog bagire gosai dor diya. Bandiyóre. Eçe aró manúic inor bútore basi basi ore, ki moloi ki nam hoóde, moloi Abul Biri ne ki nam hoile uggúa, íbare dóribolla Íbare dóijje de no, yar baade gínore dóijje de, enten hoilé mobile Abul Beri Nakis Beri hoilé. Accá, za hók, nam ekkán asé. 80 bissá dóre gusso loiyé en hoódde ek farattí. 80 bissá ek farattí loilé 12 farattí hodún loiyé, só farattí, hát farattí hodún loiyé. Ar endilla aró hoto dóilla, inor foriman diya foijjé. Honnín, tor gusso ki loi rañdíbo? Ó bekuf ókkol, Hasim sábore salo rañdí diya foijjíl de tuáñra. Hasime zaladde, furadde, boddaik gorí no haror. Ó, habar ki, habar bilot tabbe ki nam de? Ó, ki nam uggwá hoilé ya furan tabbe, beci bodda furan ebbere. Hasim sábore toba goijjé de ibariya. Rangunot foijjonto ibare de asé salam gore kiya koumore nuksan gorí fare de tolla. Ítarar muwafek mozin no óile, ze hono uggwá manúic íbar muwafek mozin no, íba tura mura hotábattara zane, íba utarar fokko, utarare lagai di félaiye íbaye. Íbar muwafek mozin ówa foribo, íbar chairman member íbare diya foribo. Ar añára koume no zane, na bole íbare dóri loi zai, tui eriya rugata, tuáre mui buli hoi, ere habos potro de asé íbar namor mazé kiccú habos potro nelai diyore de asé ítara kobza gorí rakíle eddin hamot golibo de tará yó hoi no fare. Ete bekuf accíl de, sada sida accíl de manúic, ehón de gore falla. Bad diya foredde, salon diya foredde, ítarare sóola foredde etalla. Ene direct Rengun zaiyóre mariyóre, dorhas mari nize baze zai, ekkuare Amina Bazaror tuñçat, Mangala Halor tuñçar mazé bor jahaz ókkol boma nebi, nebi aní durum, durum, durum mariyóre, bekkún okule fukkulor saidor kuccol ketir mazé manúic lami giyé. Ekulti military di beçaiye, ekulti military di beçaiye, maincóre beci maijja kaitte, manúic daikul no, farikul no. E manúic aijjó udda Bangladecor zin Bangalor mazé, iggor, igga, falana, dasana, baicari, teicari, sobbicari, zin bútore bútore zaga dekóre, ere beci furikká ókkol accíl asé, lekin manúic mori giyói, bura mori giyói, Bangladec torki óibar fóti fóti manúic ítarar fuain sáin asli Bangali ói giyói. Ítarar fuain sáin ki ói giyói? Asli Bangali ói giyói. Sorkari hamot goli no háileyo, ítara ódode ki gorér? Bangali hísabe bosobas gorér, ítarar fuain sáin. Mane, Naikkensiri, Gozinga, Baicari, Teicari, Sobbicari, er bekkuariya, iggor, igga, Añcoddi, Macoddi, Muraddi, zeçé asé. Kiyór zoriya? Uggwá maincór, ya duwá maincór ettefak mozin no dei, te zaiyóre uçé dorhas mari military aní mariyóre ítarare thonki bañai diyé de. Kiya? E hode tarare ziyai no de, ítarare ziyai no dile, ítara ami banaito ne. Ehón ena abar duniyait torki óiye, Cinaiye ami nelaiye, biya cadi gora no fore. Ói ki no? To ítara ki ami banaito ne? Ar ítara e solar mazé héndilla torki no accíl hísabe hámaha biya cadi gora foijjé. Akérotte tarare ziyó no dile, bát no dile, faní no dile, tarare solto no dile, ítara tuáñr decolla ham goredde, kiyólla decolla ham goredde. Ítara zodi e solar mazé táito, yalote power cali ói zodi Allah rakito, ítara tóile aziya añára yó ekkán gom hóraf decor tolla ói zaitam boi. Dec ekkán ói zaito añáratte. Aijjó hoódde no ne Hasimor bondukor danaiye, Hasim sábor, Raza Hasimor, kocim, kocim gore bole. Murar murunge fuain félai daiye. Enken, ene, to koume ki no gore, Zammoinnar córu. Ki nam hoilé de Zammoinnar córur uase giri ne morur uase giri hoiló. Salon bát bara diya foijjé de hétalla. Agagura. Toi deri óiye, uti endilla zulum no goille bát no der. Fiça no dile bát no der. Deri óiye, salon 15 minit guri óiye, salon gorom, salon eçe dhali diye bole. Tui há. Kura zorabi, ekkán gusso baáre no foro fán, guñça deci loi aibi. Goru zorabi, gusso ekkán baáre no foro fán, beggún loi aibi. En guriyóre bout din basi táikkil. Forotti Bangalor sorkare ekkana gori kélai diye mottor, tui eçe ai bonduk tonduk loi zaga ai. Tui eçe ai bonduk tonduk loi zaga, kissú yián ka azad gori fela, en hoiyóre hítare ekule loi aiccé, Hasin sábore. Ítara intihai kaman goróinna, sóol óinna no táile, ki gorí yián maincé onno fawa. Ítara intihai ite kula asé de yián hóbor faiyé. Ítara diyé de óit fare. Bangal sorkare ítarare diyé de óit fare Bormare. Ítare kula osi raikké, durun, durun, durun mari beggún kuccol kettit fela diyé manúic. Fukkulor kuccol kettit fela diyé manúic. E kuccol kettir mazé manúic ín kuccol hái, muccol hái, bout maincé, bout maincóre basaiyé, ar dol loi zai diyé, kuccol hároinna dol gorí, en ten gorí, bout maincóre basaiyé, be kissú no basai de asé. Toi hé manúic aijja dorbodor, homor mazé 6 lak manúic, e sulat mazé Bangalir giyat fori giyé, eriyat fori giyé. Manúic ín ar dec suge no de. Halla buli, sirif ekzon duizon maincólla buli. Hábar bilor ki nam, ki nam hoile nam no hoiddin añí zani. Har nam hono hor. Mane? To, hé sulat mazé randi randi di diyóre zodi Borma hukumot honti aiyér, ken aiyér, men aiyér, ín beggún goittá, e koume tuáñrare zulum no goittó. E koume tuáñrare zulum no goittó. Te koume koumore zulum gore niki? No gore. Tuñí hóraf óile goredde. Bát no dile, faní no dile, tara ki faida háibo né? Te tarattú zulum gorí luwa no foribo né? Háiye. Yíanolla buli tuñí ki goijjó? Aijja añára ekkubare tolat fori giyí. Yá keéngorí ací bissar dóre fottí farattú gussá dóre hoiddé. Tuáñra farar mazé uggúa tábbe nái? Eé? Tuáñra farar mazé uggúa tábbe nái né? Baruwán farar mazé Borma hukumotor tábbe gorédde uggúa tábbe nái né? Beggín ki Mog bagir, ei náppi háiya, dase inor tábbe gorédde né? Mogottú barode Borma saf. Bout ho, bout, bout saf. Kom az kom ei náppi háiya Mog inottú baró Borma saf de hísafe ítarar age yó goijjó, tarare dhakiyóre, azoda aniyóre, ítarare de kiccú gorí faittá. 80 kilor dóre gusso diye, 80 ser, auzubillah, 80 bissá, bissár mazé hát faba. Hát faba óile, hísab gorí só, tokriban 100 hoto kilor dóre foijjé. 100 100 óile 80, óre tin fabar dóre, 80 80, 160 kilo, ek fabar dóre loi felaile de asé, 80 faba loile 20 kilo hom de eriya. 140 kilo. 140 ser ek farattú gusso diyo de tuáñra. Nairong ola de Hondol olai. Oksuti ai eriya. Tuáñrar farar mazé endilla uggúa tábbe yó nái né, hazor tábbe, ham gorí faro de endilla. Tuáñra farare hoóidde no háillaga. En buzó né tuáñra farare hoóidde no. Muúmikká, aró muúmikká, manúic ókkol eçé bicí asé. Hoçé? Nakot bari hái. Guccár sáte hoóidde tala. Aró bicí asé fottí farai farai gorédde. Kura uggúa hoilé 12wa tulér. Hóde añárar duwa Mog bagi, hóde duwa kura tuli bad de, 12wa tuillé ekkuare. Ke? 12wa tuliyóre, 10wa te rai diye, nouwa rakí diye, añctho itarare diye, ite nouwa hái félaiye. Sairgua itarare diye, ite añctho hái félaiye. Farar uggúa táttu ar no. Keén lage ba? Héndilla fottí farat. Héndilla fottí farat. Tuáñra ekkán kiyal goró, Borma sorkare WhatsApp or lombor diye, website or lombor diye, location diye, tuáñra héçe. Héndilla zodi itarare diyóre, age keén goijjé de Borma azad keén gorí goijjé, yíanoré ki gorí leila goró, naki añárattu, fonna nai hísab ówa, fonna nai mani hoilde nai, nai hoile nai, Dainsung eriya. Dainsung. Dainsung ebbere. Te hétolla hono website ot goli óre dui anar furi no fari. Hono website ot goli dui anar furi no fari. Te ehón Bangalor átot hoódde Bangal mani no zano yá eriya. Bangali hoile na Bangladecor Bangali hoódde. Bangal hoódde no zano yá. Añárar hotár mazé. Bangalor átor mazé sorkar aigiyói. Kiyá? Mobile, WhatsApp zete. Hotá buzó né, mobile, WhatsApp kúli, duanottú kúli ainno, sibi, hotá hoó, group, tuiyó 10 12 ban, ite bat, ite bat, ite bat. Maha ta házir nalote. Bangalor átot mazé sorkar aigiyói, power aigiyói, itar mone ze, mone hoi, ite foijjé itar gine no funer. To edún fonnai nai de hono website ot zaiyóre añí kissú leki fari, fori fari. Honó website-ot zai lekí fari. Tóile lekí no fari, furi no fari de hísabe añí har hotá funir? Har hotá funir, kiyór hotá no funir? Ar añáráre fonná de ebbere, fonná dhaka uddá zaito no de, belomi banai raikké sorkare. Añára yíantu yó beci toba ói giyé goi. Te hé hísabe añára honó ekkán torkicci síyan añára loot no fai. Gada. Baki ikká no zai. Toi e halotor uore añára ebbere ki ói giyé goi? Kuf. Kuf ói giyé goi saggoi. Kiyór hotá ki no fune de óinle ói giyé goi. Fonná foijjé kessú híin ó oinno oinno decór. Moloi zedún boinne akser cótor mazé 98 fisót moloi sáb Hindustanor edde Pakistanor kuna kuna foijjé. Kiyá? Añárar decór mazé madrasar mazé Burmese language nai, Bormar kitab ó, Bormar madrasat, Bormar fonná sonná asé de, íno foitto no de. Moloi ebbe buzbe na no? Hádis Kuran zane, duniyair mazé solibálla bóle hádis Kuran baade ó kessú elóm lage. Óto añárattu lager ehón. Añárattu lager ehón. Aijjó uddá honó Bormar madrasar mazé Kuran kitab baade ar kessú no forar. Kitab forar de Pakistan. Pakistanor kitab, hintu lekké de hín, ar noóile Hindustanor Ganga Jamuna ka, Jamuna se bada hai. Saraswati, Ganga, Jamuna, Saraswati, ar ekkán ki nam, ekka, tinna sairgán dhoóñr dhoóñr doriya asé Hindustanor mazé, ar Hema Malini fahár asé, intu Hyderabad, untu Chennai, intu Murusfur, intu Dinajpur, untu Folanapur, untu Dosanapur, iín sairó dahá, ze decót fonná foribá, hé decór uáin uáin gorí óre hé decór mrebu more de asé calculate gorí faribá de tuñí. Ze decór fonná foribá, hé decór. Hé decór buddí. Añárar decór moloi sáb zedún asé, Pakistan, Bangla, Pakistan, Hindustanor buddí ítarallai túramura óile solibó. Sole. Kiyá? Ítara héçe híin foijjé, ítarare híin foraiyé. Sóna, aij foijjonto honó ekkán madrasar mazé Kula Dhenghal honó mikká leikké de asé né nái? Mondur mazé ki óiye, honó mikká leikké de asé né nái? Busidongot ki óiye, honó mikká leikké de asé né nái? Cottot, Aikkáfot, folana, dosana, Gabi Mosot, Munsiri Mosot, folanar Mosot, dosanar Mosot, honó ekká kessú leikké de asé né nái? Manúic moloi fonná foraiyó, din de cíkka aññí nohoóir, zettáran cíkka zoutuk loibar antas. Thiañ nodile neká nái, thiañ dile neká asé, thiañ loibó foriyar gín, loibolla bóli moloi bonibó de. 99 fisót. Tóile, masalan, thiañ loiyóre neká gorédde tor de hín to hoóde apna jeb bóredde, tui íte din foriyóre kessú hásel no fa. Íte din fori kessú hásel, elóm hásel gorí no fare. Teyó illa tar ustade tare zendilla foraiyé, teyó endilla foraibó. Tar ustade zendilla, órottú thiañ loiyóre duandara goijjé, aró ki hoóde tuáñr zerfat ocúk óiye, zerfat more dór, hoóde kuare thiañ dó fóti di felo na. Zerfat ebar hába dowa no foribó né? Tuáñr zerfar ocúk óile thiañ dito hoóidde. Noóile íba eçé aiyóre háibo ki? Toi, motorsáikel diya foribó, gari diya foribó, folna diya foribó, dosana diya foribó. Abar dullúikka uggúa zaiyóre hoódde, ficottí dullúikka mani óile dami ciriya. Hoóde ino thiañ di felo na, itar mai cúna candi kiniyó tuáñr di felo goi. Toi ita abar órottí indi baade cúna yó diya fore dui thigol. Maiyafuar baforottí najayes. Ítarattú fuain óiye de iín bekkín Mok loi bec kom nái. Óite fare óde tuáñrar dol moloi sábe kessú címa tima kessú fargarai raáiba, añára yián buzír, iín musolman buli hoibá óde, iín bor Mok loi bec kom nái, ítara noiya musolman óile faribó de. Noiya musolman zodi ódde óile eriya, fura musolman hono ma bafor mirasi musolman no óibo, kiyá gura fuainde musolman, Allaye cúruttu lóti dede, insanor feçot dede, duniyait aibar fóti fóti 18 bosór ma 17 bosór musolman táke. Bála hofan. Tóile en hoilé, uite fonná foijjé de héndilla, étale ítar fonnáye hono hásol no goré, ite Hindustanor mazé zendilla, murubbi ókkole zendilla niki zoutuk moutuk lor, ite héndilla lor, hono uggúa hoóde fouwa beci imandar, óra tui hondilla lor dere, Ín tui fonná fori aiccós, moloi yó háfes, hoódde añí loidde no, kúilla ma bafe no mane de, hoódde añí forai no faijjí ma bafor loi de. Eddúr fonná fori ma bafor ulda zaitam né, yó mazé ulda no zai, te ki itattú luwa foredde ma bafor. Ar zebbe na, suguri lo, tolottú de, noli. Héndilla. Héi, gorur fua goru, gail dódde. Tor bafó gada, tuiyó gada, elomor hañsat giyós né tui? Hé? Tar naki na? Tar ID mazé de tabbe lekká asé balla. Añí dekír tore. Hottór goru sa sai. Gail dódde, añáre gail diyóre ki gorí faribi? Yián fatol gor goiya, hom az hom dinor bútore táibi, jahannamot zaibi ki? Insanore ar zonore demak borbad gorí, ar zonore borbad goribi, éilla 50 zon, 20 zon, 100 zon borbad goitte goitte Allah toreo borbad gorí dibo. Buijjó né? Tar ID mazé ó de tabbe ki lekká asé? ID ki na? Tabbe. Oi, añí tar ID dekkí, tabbe de yián tui. Tui, endilla culture soler de. Ite zurur moloi óit fare. Warna gail no dito. Ite zurur moloi óit fare. Kiya? Moloir roge roge foredde cisin, etolla. E cisin loi añára kamiyab ói no fari. Cisin loi añára kamiyab ói no fari. Kamiyab ói no fari. Te aijja añára kintu hoddúr dure foóñici goi, ekkubare beyo zomin mazé. Ekkubare hoçé beyo zomin mazé. Añára añçor lati gañçor kir, Feroinnare zen doriyaye no gosór, faniye no gosór, endilla óil, Feroinnar dhoil Israile óila, doriyaye no gosór, fani no gosór, doriyaye no gosór, fani no gosór. Toi Israile ítara zaga diyóre de asé, Israiloreo kamiyabit foóñsol loi zai, loi zai, ítara yó, ítara yá gozul giya sodor bodor goijjé. Ya, aba, añárar gino maincé en gorer. Ze decót za, 2 10, 20 bosór táile to Indonesiar mazé ekzone, citizen mager hoódde no né? Tabbe ite abbar ki hoór? Gail forai félai, tui moloi, ottai ai, tui moloi boijjó, sabe ze boijjó ze. Warna tor mukotti endilla, dase dicar hotá no aito, ke tor fiçot foredde etolla. Tui moloi zorur. Noóile galu no óiti, endilla no óiti. Indonesiar mazé ekzone, dase, citizen mager, itar sorma torma loiyóre tuáñra muáñra in, siyar mukot dil, endilla mikká, añára ere hoóde, suar matát sul beci óiye né, tuáñra endilla zikká di neeli zaibo iya, sul beci óile. Iba endilla mikká uggwá bura manúic, giya mager bole, citizen mager bole, añí ere 20 bosór óiye, añáre citizen kiyá no dor, uitara to aró faiyar óiye. Mane beggín duk fare edduror mazé. Edduror mazé mane beggín duk fare. Wallahi jazakallah khair, Allaye zara dua gorór, tuáñrar ma bafore, tuáñrare Allaye ahsan gorouk, tuáñrar ma bafore, dase zara mori giyé, itarare Allaye, ajor azim douk. Zara ziyata asó, itarare Allaye dase hefazotor mazé rakouk. Amin. Dua goille dua fadi. Boddua goille boddua fa. Yián kiyal goijjó. Dua goille dua fadi. Boddua goille boddua fa. Ala kulli hal. Tóile añára kamiyab ói no fari. Israil zen ekule ekule zaite zaite, yó mazé aiyóre ítara ge, añárattú yó endilla, asté, asté, asté zaga yíanottú manúic zaite, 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 10 bosór, ei long time loiye ítara. Zaga yíanottú manúic neilte, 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 akérotte sak gorí furai zaibogói manúic. Yián gura mogor ói zaibogói, añára maincór dece dece citizen ói zaibogói. Endilla ekkán 100 200 bosóror fikir remind loiyóre maincór duñroddé beci asé. Jumar azan der, 11:30 baijje. Allah taala bekkúnore buzibálla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí háilla gano, onoralla dó hotá iín bekkúnolla hoó giyé de, ere honikiyóre thík gorí, honikiyóre duk fai, bolla dusiri gorí bolla, cisin añára honikiyólla no rakí. Kiyólla? Añí tuáñr ducmon no, hoiyé de tuáñr ducmoni hotá hoiyé de no, soler de. Zindigi héndilla soler de. Time héndilla, ehón sóna duniyar situation or mazé, ite itar, ite itar, ite itar tolobdari goitte goitte duniyar tolob olo giyói, tolluwa boni giyói. Zaba inde dua za gorór, Allah jazakallah khair, Allah tuáñrar ma bafore, tuáñrare, tuáñrar futi ziyóre imandar banok. Amin. Tuáñrar futi ziyóre decór ham gorinna banok. Dua goille ken hoibar ni, cisi anik ke dua goille, Dase. Allah hoódde ite italla dua gorér, firista ókkole zaiyóre hoógoi, Allah ezzon ezzonolla dua gorér. Ín tallai buli hoó, tallai buli hoó, tallai buli, Kuran ayat, hadis kudusi. Tallai buli hoó, tallai buli hoó, tallai buli hoó, tallai buli hoó. Ucce eddur lamba hoó no fare, hoódde Allah italla ite dua gorér, hoile, hoódde dua tallai or buli hoó, tallai ó, tallai ó, tallai ó. Etolla insanolla dua goró. Tuáñlla yó dua ín hás boni zaibo goi. Tuáñr gín kobul ók, edde no ók, uitalla goijjó de ín tuáñlla hás óibo. Allah taala bekkúnore rahmot gorouk. Azan der. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.